le record, i ye song jamaa le bondi, doolu bi jee hani saayiŋ, i be maaboriŋ, i be albumoo dadaa kaŋ puru ka a fintindi. Kibis, i maŋ ke jali ti. Muŋ ne ye a tinna i ye ɲiŋ semboo bee soto, sembu ɲaadii le be i kooma, muŋ ne ye a tinna hani saayiŋ muusikoo i be a kaŋ, anduŋ Kibis, n lafita a loŋ na fanaŋ, i maŋ ke jali ti, fo muŋ ne ye i dundi muusikoo kono? N lafita a loŋ na le ko saa wo saa i ka taa Gambia le, n ka bula i la kuwolu nooma le, n be i la kuwolu kalama le kendeke. Saa wo saa i ka taa Gambia le, saŋ doolu kono faŋ siiɲaa fula i ka taa Gambia. Gambia, moo jamaa le be Gambia muŋ ye a loŋ ko Kibis, i maŋ i loŋ. Moo jamaa le fanaŋ bi jee muŋ ye a loŋ ko i ka i la muusikoo moyi, i ka i too moyi, bari i nene maŋ i je stageoo kaŋ. Kibis, i ka i la tiketoo kuntu, i ka taa Gambia, i ye kodi jamaa le tiɲaa, i ka taa Gambia. I la muusikoo, wo le ka i samba Gambia baŋ, fo i ka taa haajoo doolu la jee, fo i ka taa dimbaalu le juubee, fo i ka taa dookuwolu la jee? Muŋ ne ka i samba Gambia? Niŋ a ye a tara muusikoo le ka i samba Gambia, muŋ ne ye a tinna Kibis moolu maŋ i loŋ noo Gambia? Wululaalu bo dulaa loŋ jee ti, so wululaalu kotoo maalu niŋ i doo maalu bi jee le, mennu ye a loŋ ko n ka i te ɲaa kasi noo le, ka understand. Fo i futa i ma, ali ye ɲoo kontoŋ, so ali ye badiyaa, ali ye enjoy, you know. Yeah, so secondly, like, muusikoo fanaŋ ka n samba jee le, muusikoo ka n samba jee, yeah, sila jamaa la.